Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa mallulla maqilla amataq llaqtanchikpa uqankichik wawqillaykunapa kaynata riki rimariyninchik nisqan programallanwanchikwan chayakamuchkanchik a través de redes sociales, plataformas digitales nisqantakama. Chaynata riki cualquier momento enlace a frecuencia 100.5 y 89.7 Radio Agricultura riki wawqillaykuna pallaykuna. Imaynaraq haykanallan kachkankichik wawqichalay panchalay kusisqachu llakisqachu ña kaqaya Navidad hawanchikpiña chisi karqa noche buena riñuwanchikpas cenapakuq risqanchikpim tutayaramusqanchik hinatin ya manaña programata atirunchikñachu rurayta riki imam chay a veces costumbrekuna cenas navideñas ninkuchu chay riki maqta wiksa tinri tinri kanankama mikurullasqanchik wawqillaykuna palaykuna gracias taytanchikpa bendicionnin pero wakiqninchikkunapaqqa manataq ya mikuy kachkanchu mana ya ni chocolatellapis kachkanchu llakiypaq wawqillaykuna palaykuna wakiqkunapiqa bueno alcalde autoridades aparin riki pero mana lliwmanchu chayñata chisi riki allisqanchik hina cohetekunapas tuqyakacharirqa riki maqtachata riki panrarakurqa pero Limapis wakiq distritokunapiqa manaña riki wawqillaykuna palaykuna manaña tuqyachisqakuñachu chulla cohetetapas manaña incluso publicarimuchkanku kaqay kay distritokuna libre de pirotécnicos, libre de ruidos nispa niykaramunku. Entonces chay zonakunapi riki prohibiykurqaku tuqyachiyta riki hinaptin kunanqa manaña chaykunapi tuqyachinkuñachu. Pero arí puntakunata costumbrekuna kapurqa kañakuy riki aunque manam kay Navidadpiqa kañakuychu riki cohete tuqyachiyllam kañakuyqa riki kaynapaqmi kay año nuevopaqmi pero chaykunata prohibirunkuña wawqillaykuna prohibirunkuña chaynata riki junio killapi igual kañakuy karqa puntata riki llapa tamukunata justo cosechaykuspallamiki kañana kaq hinaspañataq chay kañasqaman pampaykuna kaq riki zapalluta, calabazata imatapas hinaspa qarintinñataq watiyachata riki mikuchaykuna kaq pero chaykuna kunan tukuchkanña watiyapas kunan hornollapiña wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynaqa wawqillaykuna palaykuna riki willakuyman yaykusunchik más bien saludos saludos navideños llapallaykichikta riki wawqillaykuna palaykuna feliz Navidad y próspero venturoso año nuevo hamuchkanña riki año nuevo wawqillaykuna palaykuna huknin kunan hinataqa riki ña año nuevopiña kachkasunchik aw. Entonces mejor willakuykunamanña yaykullasunchik kachkan achka willakuykuna riki wawqichallay panchallay kunan punchawpa yachasqanchik hinataq riki aw muchuy riki hawanchikpi kachkan kunanqa muchuyta taytanchik apaykamullawanchik ari qayna watakunamanqa yakucha kachkarqaraqmi parachakuna kachkarqaraqmi kunanqa parapas yanqa ima niswantaq Wayrapa apanallan wawqillaykuna pallaykuna, wayram paratapas siqaykachikun, sapa punchawmi puyu puyutaq puyuchamuchkan, antes puyu harkachakuchkanraq riki nananta chay llumpay kawsaynin chakirunanta rupay wawqillaykuna pallaykuna rupay. Chaynata riki incluso kay Huamanga llaqtamanta nimuchkanku, kayta Ayacucho seguirá soportando intenso calor nispa riki chay publicaykamuchkanku diferentes medios de comunicación local riki wawqillaykuna pallaykuna. Huklawkunapipas mana kay Ayacuchollapichu, sino a nivel de los Andes, de la cordillera de los Andes, Costa Jawarina, kay Andes Central chay wawqillaykuna pallaykuna. Chaqaykunan parachkan, pero maylawta mana allin parachu, parapas wawqillaykuna pallaykuna. Runtu para chikchi paraya chaya chayachkan kawsaychakunatapas travisyachkantaq, manaya allin parachu parapas. Mayna allinraq kanman riki, ipuchaykamun mana anachata paramunqa chaqaya nisqa allinpapas nichkaqani, parachaykamuchka tukuy tuta pararuchun kayna sampachallata. Ya ratunmanqa usyaramunña chaki chaki achikyarun pampakunaqa wawqillaykuna pallaykuna. Muchuy hawanchikpi ñas kawsaychakuna machuyachkanña uchuychallanpi, papapas ñas machuyachkanña uchuychallanpi, chaysi química tantallichkanku riki chay follajita tarinanpaq, pero ima yakuwanmi follajitapas tarinqa tarinqa. Kunan wataqa bueno yaqa napaq hinalla mana gastuntapas atisunchu huqariyta, yaqa muhunpaq hinalla muyachanpaq hinalla kanqa huk iskay mikukacharinapaq chaynata nichkanku. Ayna watakuna misaq calabazakunapas alli allinta riki usu usuta riki puqukura wawqillaykuna panchallaykuna. Incluso fotokuna videokunapas muyurichkan kawsaychakuna wawqillaykuna pallaykuna qilluy qilluy murawyasqakunaña kakuchkan yaw murawyarun riki imaynanpi porque rupay nishuta chayaruptin riki mana yaku kaptin chay murawyachkanña, o sea puqunayamuchkanña, murawyan puqunayaspami kaw azulyan murawyan riki wawqillaykuna pallaykuna chay liwi liwi kawsaychakunapas wawqichallaykuna panichallaykuna llakiypaq riki chaynata niwachkanchik kaypas kay incluso wakiq distritukuna ña riki emergenciata churachun estado nispa nichkankuña wawqillaykuna pallaykuna kaqay kay foto desde Santo Tomás de Pata kay chimpallanchik riki uraylla riki wawqillaykuna pallaykuna distrito de Angarais Huancavelica chaymanta kay fotochata riki tomaykamullanku wayqucham wawqillay wayqu mana kayqa mayuchu sino wayqu wayqu chakirun pukyuchakuna chakirun chay pukyuchakunapi kasqama challwakuna riki tarpusqakum challwachakunata chay quchachankunapi riki chay wayqu rinanpi riki mayma chay challwachakunapas wak chakikuchkan wañukuchkan wawqillaykuna pallaykuna paramanta chay punta challwachakunapas riki wañukuchkan chay bagrecitos, famosos bagrecitos, y chayñataq riki wañukuchkantaq kayna kay trucha tarpusqankupas riki sikyachakunapi quchachakunapi. Chaymi qayna watakuna rimay karqa tarpusunchik yakuta tarpusunchik este quchata quchachisunchik chay hanay urqu lawkuna pukruchisunchik chaypi riki quchaspan chayllamantapas nanata sumichamunanpaq kunan chaykunapas kanchu wakin zonakunapiqa kachkantaqma pero wakin zonakunapiqa mana riki wawqillaykuna pallaykuna llakiypaq kayna nada chay pukyu quchachakunapas chakikuchkan y chaypi challwakunapas riki wawqillaykuna pallaykuna ojalá taytanchik munakuyninman hina riki kachaykamullanman parata kunanpas puyurimus para kachachkanman chay panraramuchkan maylawta chay panrarachkanpas pero manaya allin parachu sino kay chaki para chaynallataq riki na chay runtu para chikchi para riki wawqillaykuna pallaykuna antes mana wayramuchkanchu a vecesqa wayraykamuspataqma hatirun puyukuna nalla kaptin riki tumpa mana ancha llasayniyuq kaptin ichaqa antaqakuchkan antaqakuchkan icha kaynaykuspachu mas wichiykaramunqapas kay enero killapaq nichkankutaq kunan nirqaku kay navidadpaq wichimunqacha a veces navidadpaq riki lukunmi wawqillaykuna pallaykuna kay fechakunapi haykatataq kay Huamanga llaqtatapas kay fechakuna punta watakunata apaq riki lukuspan pero mana ni chaypas kanchu wawqillaykuna panichallaykuna mana ni chaypas kanchu. aw y llakiypaq riki wawqichallay panichallay kay nisyu este nisyu muchuy kasqanrayku riki kay yunka qhawarinakunataqa hayninpakuna allintataqma churarun yunka qhawarinakunas igual kay rupayqa igual wawqillaykuna a nivel Sudamérica nisyu rupay kakuchkan maqtacha rupay kakuchkan wawqillaykuna pallaykuna ha kay yunka qhawarinakunataq yunka lawtaqa bueno anki rupaspapas parakachachkanma hayninpakuna ña travisaronña lluqllarqarinña pero kunanqa mana riki wawqillaykuna pallaykuna kaq kaypi qhawarisunchik justamente kay fotota riki wawqinchikkuna panchikkuna chaqchuykaramurqa y justo kaq kaypi qhawaychik qhawaychik sara ima qhillu azulyasqa morawyasqa liw wawqillaykuna pallaykuna ya mayor parte kay kawsaychakuna riki perdisqaña wawqichallay panichallay kay foto maymantataq chaykaramun a ver dice Ayacucho y otras regiones este agricultores sufren helada y sequía nispa chayna churaykamunku haykaypa riki Navidadpaq pinsarqanchik riki chayamunanta may kanchu. Ahí está también de qué canales somos Porta Cruz, desde Porta Cruz, sur lawmanta wawqillaykuna pallaykuna kay fototapas mandaykamullanku. Ahí está, qhawaychik kay sara imayna wakna llakiypaq wawqillakuna wiñaytaq wiñachachkanma pero wakna llakiypaq wakiq lawkunapiqa bueno halayarunña wawqillaykuna pallaykuna wakiq lawkunapiqa hala kaq kaypi kachkanma wak tarpuy sara tarpuymi kaq sirkusqarqa kaq kay wasipis kaypi kachkan asuyaykasunchik kay fotota y ahora sí pero tukuy pampapi halayachkanña huk iskay kawsay takyapachakuchkanraqma kaq kay huk iskaycha iskaychallaña prácticamente wakiq lawkunapiqa muhuykusqanku hinalla kakuchkan mana wiñanchu kaq kaypi toca hala riki ña tarpusqaña kay chakra wawqillaykuna pallaykuna. A ver, vamos a ver más este más ima muestras fotográficas ninkuchu chayta qhawarisunchik kay kay chakrapas qhawaychik wawqillaykuna pallaykuna. Mamallay mamachutañataq wiñarachinchik. Ahí está, qhawaychik kaypas halayasqa mana riki para kanchu hinaptinqa tarpuykusqa wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está un poco de video. Muy buenas tardes, nos encontramos aquí también. A ver, un ratito, un ratito, un ratito. Este es de San Antonio de Antaparjo, wawqillaykuna panichallaykuna. Antaparjomanta justamente kay willakuy chayamuchkan ña hayninpa kay distrito de San José de Ticllas, Molino, Rumawasi chaymanta riki ña willarirqaykichikña rikaw. Kunanñataq ya rimaysunchik de parte Antaparjo riki, ahí está. Un poquito vamos a retroceder. Ahora sí, uyariykusunchik kaqay. Muy buenas tardes, nos encontramos en terreno de cultivo de maíz en la comunidad de Samincan, del distrito de San Antonio de Antaparco, de la provincia de Angaray, región Huancavelica. Sí, efectivamente, los factores de la naturaleza, la inclemencia, lo que es la sequía, ha afectado bastante los terrenos de cultivo, ocasionando de alguna forma, de repente aproximadamente 70 hectáreas que se podría de alguna forma mencionar en las diferentes comunidades del distrito de San Antonio de Antaparco, como se puede apreciar y percibir, este ya es al 100% ya perdida, ya no se puede prácticamente recuperar nada, ya no hay ninguna esperanza y por lo tanto es una preocupación tan grande de todos los pobladores del distrito de San Antonio de Antaparco. Están muy preocupados, más de un mes ya aproximadamente no hay lluvia, como podría percibir, apreciar, mira cómo están los terrenos de cultivo de maíz, totalmente ya seco, ya esto ya no va a recuperar y por lo tanto de alguna forma solicitamos a las autoridades pertinentes que declaren en emergencia al distrito de San Antonio de Antaparco de la provincia de Angaraes, región Huancavelica. Kay willakuy chayamun desde la municipalidad distrital de San Antonio de Antaparco, wawqillaykuna pallaykuna, ese es informe técnico rurasqankum kay. Paykunapas riki preparachkanku riki llaqta mañakuchkan ya informeta ruray chay seguro agrario hamunanpaq nispa, ese es para informe técnico pues wawqillaykuna pallaykuna. Está qhawachiwak kawsay. Total llakiypaq wawqichallay panchallay. y kayna kachkan llaqtanchikkunapi riki wawqichallay panchallay kay mucho riki qawanchikpi riki. Vamos a ver también algunas fotos que nos han hecho llegar. Ahí está, este es Antaparjo justamente. Y mana Antaparjollachu kayna kachkan, chaqay nichkaykichik kay Puno law o Cusco law, kay Andahuaylas law, kay Ayacucho law, kay Huancavelica law, kay Junín law, kay Cajamarca law, tukuy norte wawqillaykuna pallaykuna kayna kachkan lliwcha a nivel de Perú nisunchik ya, a nivel de la cordillera de los Andes wawqillaykuna panchallaykuna. Kachkaqa kaypipas abaschu wak papachu kan imaya kanpas huk iskay kachkanma kaytaqa huk iskay. Wakiq papachakunaqa hutunamanta hallmachaykunamanta hutuchaykusqa hallmachaykusqaqa allpa harkachanmanraq bueno está. Hina uchuychallanpi sisakuchkanña nichkanku wawqillaykuna pallaykuna ya está, kay fotokuna kachkan rikaw, ahí está. Wakiq lawpiqa tumpa verdechama kachkan kay wayrapanampi. Aw, kay wayrapanampi kayna verde kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Y bueno, wakiq lawkunapiqa manaña rikaw ya halayakuchkanña, ya está todo. Son fotografías que están mandando wawqillaykuna pallaykuna kay sequía riki kay muchuy hawanchikpi kasqanrayku. Entonces a nivel desde Puno nichkanchik Arequipa altunkuna waka na este Moquegua chaykuna riki wawqillaykuna pallaykuna total kayna kachkan riki kawsay kaq kaypiqa kachkanraq kaypiqa kay urqun law wayrapanan lawpiqa kachkanraq kayna kawsaycha wakiq zonakuna pero wakiqkunapiqa total wawqillaykuna panchallaykuna. Eso es este informe técnico desde Antaparjo riki wawqillaykuna panichallaykuna rikaw, ya está. Total, total riki kay muchuy haywaykamullawanchik ya chaykama riki kay informe riki wawqillaykuna panchallaykuna llaqtanchikkunamanta chayamuchkan rikaw. A ver si tenemos otro también. Ayacucho registra temperatura hasta 33 grados, mamallay mama. Wawqillaykuna pallaykuna, ya está. Justamente vamos a volver a mostrar los restos fotográficos. Ahí está, kay pukyuchakunapi, pukyu huchachakunapi challwa tarpusqankupas ay wañukuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Kay kawsaypas, esto también de Antaparjo wawqillaykuna pallaykuna. Este también de Antaparjo. Papapas waqay lliw qasarusqa lliw kanñachu riki. Total wawqillaykuna panchallaykuna chayna kachkan kay punchawkuna riki sasachakuy kay llaqtanchikkunapi kunanñataq riki kay muchuytaq riki hawanchikman chaygaramun rikaw. Mana riki kaynaqa kachkarqachu. Aquí está también desde Andahuaylas wawqillaykuna pallaykuna, pues mana qamkuna quizapis creechkankichikchu huk lawkunamanqa kachkanpas kay ñuqallanchikmanchik mana nispa. Aquí está también de Radio Quechua de este, ¿no? De Andahuaylas. Pay allin qhari pay reporterokunata huk lawkunamanta ruramun, paypas chaqay, vamos a escuchar un poquito. Tamasikuna, anchapas llakikuymi kachkan. Saram chakiykuchkan, saram tawiykuchkan wawqi paniykuna. Imaynaya kasunpas kay Andahuaylas Apurímac llaqtapim sara chakichkan, sara tawichkan. Sarallawanmi llaqtarunaqa, camporunaqa kawsakunchik kunan imaynaya kasun wawqi paniykuna mana para kaptin, mana imapas puyullapas namutin rikurimutin wawqi paniykuna. Wakunapipas chakiykuchkanmi wak hanaypi, hinallataq wak hanaypipas paninchikkunam sara chakiptin wawqi paniykuna harpay harpachkanku ima yakuchawan, maymanta yakuchata aparamunkupas chaychawanmi harpay harpachkanku wakpi rikuchkankichis wawqi paniykuna harpastin qurastin harpastin qurastinmi iskay panichanchikkunapas sarapa chawpinpi kachkanku. Arí, yakuchakunata apaspanku riki challachkanku, pero mana chayqa suficientechu challanki, chayqa riki huk rato chinkariqllami kaw ariqayninpa ña rimarimurqanchikña riki wawqillaykuna pallaykuna huk law zonakunamanta. Aquí también continuó este, a ver, huk law zonakunamanta kayta qhawarinchikñachus, ¿no? Este es Lamar, Lamar, ahí está, Tambo Lamar, wawqillaykuna pallaykuna, vamos a ir a Tambo Lamar, Tambo Lamarmantapas kayna willakuy riki chayarimuchkan. igual ahí está también, bueno, regiduramanraqtaq yaykurusqanchik, ahí está. Entonces, más fotokuna kasqanta piensasqanchik, mana kasqanchu más fotokuna. Ajá. Entonces ahí continuamos a ver revisando wawqillaykuna pallaykuna. Yaku chayaqkunaqa, bueno, imaynatapas rurachkankuñamá nanankupaq, este, parqunankupaq o parquchkanku, pero chay parquna yakukunapas chakirichkantaqsa, mana kachkanchu riki suficiente yakuchu chayna parqurinankupaq. Wawqillaykuna pallaykuna, kunanqa raymipitaqmi llapa runa riki, bueno, chaypiña llakinkuta qunqarichkanku. Wawqillaykuna pallaykuna, kay mana ancha para kasqanrayku riki, mejor lliw raymiqña pasakunku. Kay Vinchuspi riki nishu nishu chay raymi kakuchkan riki, chay danza en tijera, wak Paqchalao igual, huk lawkunapipas chayna kay Socoslao chayna kachkan riki chay danzante tijera, chaypiñam qunqarichkanku llakinkuta. Pero aunque manaya chaywanchu wawqillaykuna pallaykuna, aqllariki kay este kawsaykuna recuperanqa riki, kunanqa kay kay Huamanga zonata maylawtay chay runtu parachkanpas y ojalá riki, ojalá riki parachaykamullanman kay kay punchaw riki, kay cercakunaqa nisqaypina paranan tiempotaqma. Más rimari riki wawqillaykuna pallaykuna, más rimari kay programallanchikpi chaynataq riki chaynallataq Navidad mamallay mama panetonpas apakusqamiki rantikuqta kay Juliaca lawmanta riki chayamun, kay Navidadpi riki negociantekuna siempre rantichakuchkanku riki, chocolate, panetón chayna riki, ay chisi riki chayna rantikuq risqanpi wañukullan huk negociante riki wawqillaykuna pallaykuna, negociante mama Luzmila Paucar Quispe, 55 años, pay riki hina chayna ferian ferian rantikun riki, kay temporadapiqa riki, chay especial feriakuna ruwanankupi riki, y paysi riki chay rantikuchkaspan qunqay chayllata siriykurun riki hina chay rantikusqallanpi siriykurun y chayllapi wañukunman kasqa riki wawqillaykuna pallaykuna riki, kaysi riki kay panetón rantikuq kay calle Jirón 2 de Mayo wak Juliaca lawpi riki wawqillaykuna pallaykuna. Ichaqa chay ratulla riki, chay ratulla qawarqaku wañukusqaña riki, qayanku auxilian anataña riki, autoridadkunataña, chaykamaqa ña wañukusqaña sutilla riki, hinaptinsi willanakunku chaysi chay panetón rantiqkunapas chay ima sutin clientes ninchik riki, ay chaysi riki chay serenazgokunawan rantikun riki, paypaq ya este colaboraykusunchik pampakunallanpaqpas nispas wawqillaykuna pallaykuna chay serenokunaña rantikapun chay panetonninta chay chocolatenta. Hinaptinsi ari rantikuytaqa rantikurunsa lliwsa chayta yachaspanku colaboraykunku tukurachinku chay mercaderianta autoridadkunata riki suyaykunku o chay aya huqariykunankupaq riki. Y bueno, chaynama karun kay llaki riki wawqillaykuna pallaykuna wak Juliaca lawpipas. Chaynata riki Limapi, Limapi chaqay riki grifo, grifo chimpachallanpis kay nina rawray karun wak Lima lawpi, pichqa pisuyuq wasis rupakuyta qallakuykusqa kaypi riki husnillantaña qhawachkanchik kay pasakusqa kay avenida 11, cuadra 11 de avenida Francisco Pizarro, claro, distrito Rimac lawpi riki wawqillaykuna pallaykuna chaymansi bomberokuna riki 16 carrokuna riki pasaspanku amachallasqaku, código 2 nisparaq sutichaykunku riki, fuerteniq karqa chay nina rawray mana amachaykuptinkuqa riki vecino wasikunamanpas hayparunman karqa. Chay pasakusqa kunan tarde riki, punchaw wawqillaykuna pallaykuna más o menos 3 de la tarde. Más rimari riki wawqillaykuna pallaykuna, más rimari noticias nacionales nisqantañataq riki qhawarisunchik. Bien, más rimari wawqillaykuna pallaykuna chay monstruo, monstruo riki wawqillaykuna pallaykuna hasta polladataraq ruwachisqa riki kay Perú suyupi llapa runankunata rikaw chayta ruraspansi riki reorganizasqa desde cárcel de Uruguay chaymanta mandakamuchkan rikaw telefonollanta qayamuspa organizaychik polladakunata nispa. Pero kay monstruopa polladankunaqa manamiki kay normal polladachu. Ñuqallanchikmi pollada churaykunchik valor de haykam kachkan polladakuna 15 soles, 20 soles, es pollada de monstruo, cuesta un ojo de la cara wawqillaykuna pallaykuna. Aunque sichum chay tarjetata chaskirunki, chaskinki, mikunki, mana mikunki polladata, ya tienes que pagar, pollada de monstruo cuesta caro wawqillaykuna pallaykuna. Chaqaya riki puntakunata riki manaraq kay carcelpi kachkaptinpas chaqa polladakunata ruwasqaku hinaspa a ver transportistakunam aypuykun cantomanta riki ayta pollada, pollada, pollada. Transportistakuna paganan hinalla riki como chaynata extorsionanku kunanqa polladawan riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki chay rescate nisqan ruwanankupaq seguramente juez, policías paykunaman riki kay napi kay Uruguaypi pagayta munachkanku ichapas chay pagaruptinchik kachaykamullanman nispa y chaywanñataq riki reorganización nisqanta riki pero nichkankutaq iskay wata imas tiyakunqa porque papelkunas mana completo presentasqaraqchu faltachkanraq riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptin riki iskay watas kay Uruguaypi tiyakunqa uchku wasipi riki wawqillaykuna pallaykuna chaynata nichkanku riki mientras chay trámite de kay Peruman apamunankupaq kanankama riki chay ruwanankukama riki wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynata riki chaynallataq wawqichallay panichallay extorsionador riki kay Icapi makinta riki makinta challukurun, challukurun nisunchik imaynanpi porque kuytita riki hapisqa, chay kuytita hapisqanta riki wasiman riki uchkuchanta wischusqa riki hinaptinsi makinpi tuqyarun, makin tuqyarutin riki makinta riki hapirun wawqillaykuna pallaykuna. Chay extorsionador kasqa warmallas manas mana riki chay puqusqa runachu 17 watachayuqlla riki wawqillaykuna panichallaykuna chay mana allin ruwasqan chaqa makinta aparun kay warma pata riki wawqillaykuna panillaykuna chaysi kay warmata hapirullanku como makinta riki hapirun chay kuyti qurusqachu kachkan imaynay kachkan imayna situación ya pero hospitalpi tarikuchkan pero a la vez ña policiapas riki chayllapi siquykurunña riki makinta seguramente camaman riki wataykurun ama escapananpaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi nichkanku riki chay warmaqa pertenecen a la banda de los explosiveros de Independencia. Paykuna riki chayna kuytikunata tuqyachispa riki manchachiqku chay qullqi paganankupaq riki llaqta runakunata negociantekunata riki. Pero riki kikillan chay makinta qurukurun riki kay mana allin warma kasqanpi. Chayta riki kay warmata tramitaykuchkanqa de acuerdo al Código Civil. Aunque kunanqa riki 60 watanmanta hanaymanqa ña chay carcelmanña rinqa nispami chay leyta riki ruwaykamunku riki. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna chayñataq riki kay qhiri riki yaykuruspan chay primer huñunakuypi riki manachu qharillaña yaykurun hinaspan transportistakunawanpas huñunakunraq ama paruychikchu transportistas pagasunchiki chay warmakunatapas chay mana tayta mamayuqta nispas prometikusqa pagayta riki chay transportistakunapa warmanpaq huk becata hina riki propinata riki wawqillaykuna pallaykuna para huérfano de la extorsión. Chaymi nichkanku riki yaqa 40 warmakunas kachkan afectasqa riki kay extorsionpa riki sasachakuyman churasqan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces yaqa 40 niño warmakuna paykuna riki kay transportistakunapa churin riki cobradorpa y choferpa riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces paykunata chay wañurachillanku riki baleaspanku mana qullqi pagay munasqankupi chayta ruwanku riki y warmankuñataq viudankupas quedan riki sapallanku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces Jere riki prometikurusqa apoyo económico y psicológico. Chay warmakunatapas hampiykachisunmi, este, claro, tayta maman, taytanta perderuspan o mamantapas, a veces cobradokunapas warmikuna kachkanmi. Entonces, chay perdeykusqan riki rayku seguramente tumpa unqusqa hina kachkan umachanmanta, chaykunata hampiykachisun nispan qharillaña riki, ama chay paronankupaq riki, porque chay fichakuna riki paro paro nispa manachu miskirikuchkan, chaywan riki engañarusqa. Atin chay chay choferkunapas bueno wañuchaptinqa churi riki aylluy segurasqañachi kanqa chaynaqa nispan riki dejakuykunku. Pero kunanqa manas cumplinchu chay palabranta wawqillaykuna, o sea, ama paro ruwanallankupaq chay harkakurun hinaspa tiyakuykun riki, porque mana chaypi chay funcionarunmanchu karqa, renunciarunman karqa kay Jerí, hukña kachkanman karqa presidente. Pero chaypi riki llapa este, chay qharillañam chay paro chawpikunapiraq purikacharispan riki, chay harkarukurqa riki, iskay kimsata wañuykarachin chaywan riki kunan tiyakuykun wawqillaykuna pallaykuna palaciopi. Chayñata riki nichkankutaq ari kachkanmi riki kay Jeripa chay proyecton, más que nada mana Jeripa proyectonchu kayqa, sino del fujimorismo wawqillaykuna pallaykuna llapa imanchikpas rantikuy riki, chaysi riki kay Conga Tía María chayta riki kay Jeri riki hinalla hikutakuchkan ya llamkakuychikña nispa chay empresariokunata, pero llaqta runañataq mana munachkanchu, llaqta runaqa chaqay principalmente Tía María nisqanta riki harkakuchkanku. Wa Conga lawpipas ari huk partitaqa ñamiki chay chinukuna riki hurquchkankuña, pero huk partikuna kachkanraq chayta riki harkakuchkanku riki llaqta runa mana munachkankuchu riki wawqillaykuna pallaykuna huk lawkunapipas riki, pero kay iskay proyecto riki machullay machu Conga y Tía María chayta riki tanqachkan riki puntaman chay empresariokunata nichkan riki seguramente empresariokunamanta qullqita chaskikurun ya este propinasaykiku dejawayku llamkachakunayku ya ya no pasa nada llamkakuychik ya tanto cuesta nispa chiki rantikurun riki, manachu congresista kaspanpas qullqita cobrakusqa astawan nichkunan palaciopi tiyaspaqa cobrakuchkan riki wawqillaykuna panichallaykuna. Chayna pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna y a la vez kachkanchusmi movilización de mineros wawqillaykuna pallaykuna. A ver, vamos a revisar un poquito la información. Kaypi qhawachkarqani movilización, no hay movilización, no hay movilización. Bueno, entonces, bueno, chaykamalla riki wawqillaykuna panchallaykuna kay partemanta rimari rikaw kachkanchik ya 8:37 mamallay mama willakuyqa apuramanchus purirusqa hinaptinqa ya tukuruchkanñataq mana wawqillaykuna manam tukunraqchu kakuchkanraqmi willakuyqa kunan riki rimarisunchik kay este elecciones generales 2026 chaymanta riki wawqillaykuna panichallaykuna. Qallaysunchik riki kay este Aliaga y este César Acuña rikaw yaqalla César Vallejo nirunchik. Ari chay César Vallejotamiki chay sutita hapikuykun kay Acuña hinaspa universidadtapas ruwakuykun César Vallejo nisqanta. Y existintaq huk organización, un club de Club César Vallejo nisqa. Y paykuna riki debikun wawqillaykuna pallaykuna tanto Aliaga, Aliaga alabakun yo soy empresario, soy millonario nispan rikaw, pero suwakuy qullqiwan millonario. Achkallay achka qullqita debikunku kay wiraquchakuna mana pagayta munankuchu autoridadmi hinaraq hinallaq hinaspaqa nisunchik ya ganarunmanku, es un supuesto mana paykunaq gananqachu, manam paykunaq gananqachu, pero nisunchik ¿qué tal ganarunmanku hinaspa ima ejemplowantaq paykuna mañanmanku pagaychik ya señores empresarios nispa? Manami wawqillaykuna pagachinmanchu ni huk soltapas astawanchik lliw regalakurunman rikaw. Entonces chay cuentonqa riki Aliagamanta qallaykuspa yaykuchkanku. Aliagapapas son achka achka qullqita empresankuna debikun wawqillaykuna pallaykuna. Club de César Vallejo igual debikun más de 100.000 soles a la SUNAT wawqillaykuna pallaykuna. Candidatoraqmi hinaqa y kaynakunan a veces yaykun autoridadman, pero kunanqa kay Acuña chinkanqachusmi wawqillaykuna, chinkanqachusmi kay Acuñakuna, porque llam llaqta cuenta tukurunña, ni llaqtanpunipas manam kuyanñachu, llasi llaqtantapas engañaspa riki yaykurqa riki, kunan gobernador regionalman yaykurqa riki, chayta renunciaspan kunanqa candidato presidencialña kachkan. Entonces kayna mana allin runakuna yaykuspamiki justamente mana allinta gobernachkan kay llaqtanchikta. Sichum huk candidato kanman cumplidor, mana debekuq, allin respetakuq, allin ruraq, mana suwa, mana corrupto, hinaspaqa riki llaqtatapas allintam apanman, hinatin chay corruptokunapas ninman riki, ay wiraquchakuna qamkuna corrupto kachkankichik, ñuqaynay kaychikqa yo soy incorruptible nispa, pagaychik pagaychik nispa pagachinman riki, pero chay kunanqa gobiernopi kachkan todo corruptos, todo suwas, todo mana allin runakuna riki wawqillaykuna pallaykuna, mana kay congresollapichu, sino lliw poder del Estado nisqanman riki yaykukuykunku chay fiscaliaman, Junta Nacionalman, tribunalman, defensoriaman, kay presidenciaman, ministeriokunapi. Ahora es todo gobierno de corruptos wawqillaykuna pallaykuna kay Perupi. Y chay corruptokunaqa manamiki llaqtata allintachu apan, llaqta waqachiqmiki. Porque nintaq riki chay qillqapi, ya que mayoría rin kanchik cristiano, evangélico, católico, protestante, denominacionalista, sectarista, evangelista o pentecostalista, mayqin kaspapas es cristiano, pues, ¿no? Cristiano. ¿No? Entonces, el mundo cristiano siempre Biblia kachkankichik, chay Bibliapipas nichkanmi, corrupto runaqa llaqta waqachiqmi, nispa wawqillaykuna pallaykuna, ¿no? Corrupto runaqa llaqta waqachiqsi. Maypim kachkan chay? Bueno, qamkunaña maskaykuychik chay versículochanta wawqillaykuna panichallaykuna rikaw. Mas rimari kay programallampi chayñata riki ña riki hayninpa huñunakuy kaykunña riki hinaspa riki kay 20 yaqa 30 organizaciones políticas wawqillaykuna pallaykuna participanku chaynapi riki suscripción de pacto ético electoral. Chay pacto ético electoralmi justamente hoja de la ruta riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces hoja de la rutata firmaykunku riki kay llapachallan, yaqa yaqa llapachallan wawqillaykuna pallaykuna. Pero manas firmasqachu Aliaga, manataqsi firmasqachu a ver, mayqin mana firmasqachu nichkaraku, hukninta mana yuyaykunchikchu. Bueno, wakiqkuna mana firmanchu porque kachkan riki yaqa 37 candidato miku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay llapanmanta riki yaqa 30 riki firmaykunku, chaypam sutin famoso hoja de ruta. Imataq kay? Kaymanmiki huñunakunku empresarios, riki tukuy rikchaq empresarios, chay qullqisapakuna, minerokuna, kay Castillo chay palaciomanta hurquqninkuna, chay kunan atiypi kaqkuna chay derecha bruta achorada, chay Club de la Construcción, chay Odebrecht, chaykunami huñunakunku, hinaspamiki a ver, natay proponichik candidatokuna imatataq rurankichik empresariopaq qamkuna yaykuruspaqa nispa rimachinku, rikaw cada unota huk rato participaykachinku. Chay tukuruptinñataqmi que bueno, ñuqaykupapas kachkanmi propuestayku kaykuna kaykuna ruwanapaq. Chaynaqa lliwyariki kay rimasqanchikta chaynata riki, como cualquier asamblea, como cualquier cabildo riki wawqillaykuna pallaykuna ninku riki, ya kunan ya chay rimasqanchikta firmachaykusunchik y kaypi riki cumpliykunanchikpaq nispa. Y chaypitaq kay Fujimorismo mama Keiko kachkarqa, pero yachanchikña mama Keikota haykatataq sapa kay campañapi firman chay nata rikaw chay hoja de rutata nisqanta. Yaykuruspaqa mana ni hoja de rutatapas cumplirunmanchu rikaw, payqa riki kikinpa munasqanta ruwakunman rikaw, claro, wakiqkunataqa mayor parte es empresariokuna favorninpi rikaw, porque chaytaqa yachanchikña riki wawqillaykuna pallaykuna, porque mayor parte empresariokunamiki kay Fujimorismopa chay testaferron, o sea chay namik Alberto Fujimorimiki lliw regalaykurqa riki empresakunata como Aliaga, como chaqay rikaw kay dueño de BCP, Grupo Romero, empresas mineras, y tanto wawqillaykuna pallaykuna kay Huamangapipas o kay Ayacuchopaqpas richkan riki chay candidato fujimorista, ña karqaña riki congresista, incluso paykunan richkan riki como candidato senador o diputado creo, paypas igual riki, paypas igual es otro testaferro del fujimorismo. Entonces paykunapa empresan wiñananpaq, puqunanpaq siempre favorecenqa fujimorismo, hinaspapas mana cumplinchu, ña tayta PPK-wan chay candidato riptin riki firmarqakumiki, makintapas qawachikurqaraq kaqay firmachkani nispa, pero en realidad acaso cumplirqachu, chaqay PPK-tapas qarqurachin riki, en realidad no se confía en el fujimorismo. Chay hoja de ruta nisqantan firmakuykunku nichkanmi wawqillaykuna pallaykuna, chaypitaq kay Ricardo Belmonpas karqa, paypas riki machuchaña chaykunaman prestakun yachachkaspa riki, chay hoja de rutataqa manan firmanachu riki, pero chayta yachachkaspan paypas firmakuykun wawqillaykuna pallaykuna. Ari riki kay pacto ético electoral nispa paykunaq sutinchan, allinchataya sutintapas churanku riki, watan watan kayna eleccionpi paykunaqa rikurimuspa autoridadkunata firmachinku. Imaynam llaqtanchikkunapi wawqillaykuna manachu candidato, candidato a la alcaldía paykunata llaqtanchikman hamuptin firmachikunchik compromiso nispa, acta compromiso chata ruwaykusunchik ganaruptikiqa cumplinanchikpaq nispa, hinaptin ganaron hinaptinñataq imata ninki. Ya, señor, candidato kaspaykim prometikurqanki acta firmasqayki kachkan nispami chayta qawarichinchik, ya cumple tu promesa nisparaq rika, igualito pues wawqillaykuna pallaykuna kay pacto ético electoral firmaqkunatapas rika chaypim chay Castillo mana firmarachu rika chay hoja de ruta nisqanta mana tijuyta atirqakuchu, ay comprometikuranki cumplía nispa mana niyta atirqakuchu wawqillaykuna pallaykuna. Kunanqa chaqay rika todos son candidatos fujimoristas riki, wawqillaykuna panchallaykuna justamente kaypi kachkarqa foto, a ver, vamos a ver este chay foto churaykusqanchikta, publicaykurqanchik fotochata, chaytaqa kay rimananchikmanqa churaykusqanchikchu rikaw, ahí está, estos son todos los fujimoristas wawqillaykuna pallaykuna kay pacto ético electoral firmaqkuna, aunque ña palachaqa kunanqa chinkarun ña rikaw kay eleccionmanta, mana partido kayninmantachu chinkarunqa, sino kay eleccionllamanta rikaw, porque mana requisitota cumpliykusqankurayku riki Jurado Nacional de Elecciones niykurun ya kunan wataqa samaychikyá nispa rikaw, hamuq eleccionpiñachik participankichik nispa samarachin riki wawqillaykuna pallaykuna, aquí está todos. Ahí está todos, paykunam chay fujimoristakuna riki wawqillaykuna pallaykuna, ahí está Aliaga, Acuña, este, el mismo Cerrón rikaw, porque yachasqanchik hina kunan riki watanakurunku rika, ahí está, del Podemos, ahí está, este, Perú primero ninchu chay, mana kay napachu riki, mana kay Vizcarrapachu, Vizcarrapa huktaqmi, aquí está, hasta incluso hasta ese cóndor, famoso cóndor wawqillaykuna pallaykuna, kay napa este fujimorismopa chay satélite o partidos ocultos nisqanmi wawqillaykuna pallaykuna. El famoso cóndor, kay Huamangapi chay cóndor riki maqtachata suenachkan riki, kay Libertad Popular nisqan riki, también es wawqillaykuna pallaykuna, ñuqa nirqani qallariyninmantapacha. Kay movimiento regional Agua nisqan chay watanakurun riki, chaypi kachkan riki kay Guido Bellido riki, Pinchospiñataq chay tayta imam chay wiraqucha Ore riki, entonces wawqillaykuna pallaykuna es el cóndor, también es satélite del fujimorismo. Incluso el JP nichkanku, aunque JP qa mana riki, porque JP a veces ninqa, bueno, apoyaykurqamiki, por ejemplo, kay kikin Pedro Castillo wischunankupaq JP qa yanaparqam, chaymanta kay listaman yaykurqa. Pero JP no tanto, pero wakiqkunaqa ari wawqillaykuna pallaykuna, incluso kaypi kachkan kay Velacha, kay Velacham riki, kay Spa, Carlos Spa, paymiki terruqueador wawqillaykuna, paywanmi richkan kunan kay almirante riki chay Marino Montoya rikaw. Ahí está, Carlos Álvarez, todos ellos son wawqillaykuna pallaykuna satélites del fujimorismo, paykunaman mana votanachu rikaw, paykunam justamente chay firmakuykunku chay pacto ético electoral nisqanta rikaw, chay famoso hoja de rutata riki, chay actawan riki, mayqin presidente yaykuptinpas chay empresariokuna tiquykun, oy wiraqucha, kay actata mana chayqa riki, mana chayqa yachakunki ma nispa, imayna llaqtanchikpi chay acta firmaykachisqanchikwan kaqay kachkan promesakusqayki acta nispa miki igualito riki wawqillaykuna pallaykuna chay hoja de rutapas riki kay hatun empresariokunapaq. Maypim chay apakurqa chay hatun huñunakuna wasipi riki Limapi Centro de Convenciones de Lima nisqanpi chayman participarqa riki candidatos presidenciales, dirigentes partidarios, representantes de agrupaciones, wakiqkunapas riki y chaypitaq riki niwachkanchik este manam chay 27 candidatollachu kachkanqa, sino 38mi kachkan qillqasqaqa. Aunque nirqaku riki 33mi este asistinanku karqa kay reunionman, pero manas llapanchu asuykusqa, wakiqkuna faltakurun. Pero chaymanta mana llapanchu firmaykun, astawanqa firmaykusqaqa 20 suqta qanchisllan wawqillaykuna pallaykuna chay famoso hoja de ruta nisqanta riki. Ahí está. Chaqa nichkan en 15 años Keiko Fujimori firmó 3 pactos electorales, pero ninguno cumplió wawqillaykuna panichallaykuna. Chayñataq riki chaynallataq congresistas de Acción Popular, porque Acción Popular manaña participanqañachu kay eleccionpi, kikinkupuni chaqwanakurunku hinaspa quejanakuruspanku riki huchayuq qam jurado electoral especialmi kan, jurado nacional eleccionesmi kanki nispa riki tumparqaku, pero mana chaywanpas riki atirunkuñachu. Ya jurado nacional de elecciones niykurunña riki ya manañam participawaqñachu nispa riki. Entonces paykuna manaña participanqañachu, manaña. Incluso chay patronninkuta, jefenkuta riki denunciachkanku, qampa huchaykipim kaykuna pasakun nispa harqunakuchkanku incluso riki. Pero ima más kay rimariyninchikman riki chayamun de que achkam chay reeleccionman richkarqaku, yaqa 5 6tam richkarqaku famoso reeleccionman. Kay Mari Carmen Albamanta qallaykuspa kay este Chopjano Soto paykuna wakiqkunapas wawqillaykuna pallaykuna reeleccionman richkarqaku. Hinaptinmi chay reeleccionman riqta riki kay Jurado Nacional de Elecciones panllurachin. Hinaptinsi kay asambleata paykuna ruraykunku chay hatun cabildota chay local partidario hinaspas niykurunku. Mana mayqin kunan chay reeleccionman riy munaq este congresistata autorizasaqkuchu candidatiananpaq. Prohibido candidatean a reelecciones. Y ningún miembro de Acción Popular manam candidateanqachu mayqin partido politicoanpas nispa wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está. Acción Popular manam qunqachu permisuta a militantes de agrupación Acción Popular pa chay huk partidowan huk partidowanña riki postulanankupaq. Porque paykunata nichkarqaku riki, porque wakiqkunaqa riki, como riqsisqa runam payqa vototamiki payqa riki lograpuwasunchik nispa chay upa partiduyuqkuna riki hayakurqaku riki ñuqawanña riki candidato qampa runayki kachkan como ganaronku hinaptin piensachkanku riki sapapisllañam gananqaku nispa riki chay wakiq como cantidad de partidos políticos as mana riqsisqa paykunaqa riqsisqaña qamkunaqa riqsisqañam kankichik mana riqsisqata invitasaq hinaptinqa ni kikin partidopas ni riqsisqachu. Por ejemplo chay Sicreo kay pachkan partido pitaq riqsin chay Sicreota riqsinchikchu riki. Chayñataq por ejemplo chay este Libertad Popular chay famoso Cóndor quizás dibujuchankunata rikusqanchikraykulla riki riqsinchik pima riqsin chay Belaundita. Pero kay congresitakunaqa riki chay problema ruwasqankumanta riki riqsisqaña chaywan votochata lograykusunchik reeligikunqakum yanapaptinchik nispanku hayakunku riki hamuy ñuqawanña ñuqawanña chay justo rimarqaku. Allinmi allinmi manaña chiki kay partidunchikwan risaqkuñachu permisotay quykuwayku hinaptin huk partidokunawanña risaqku invitacionqa parakamuchkanmi hukninmanta hukninmanta hayawachkanku iskay kimsa partido akllakunallaña kachkan mayqinwan rinaykupaqpas nispa alabakuchkarqaku hinaptinmi kay hatun asambleapi hatun cabildopi kay partido Acción Popular ukupi niykurun riki wawqillaykuna pallaykuna manam kanqachu. Incluso aqay presidente kachkan musuq presidente Julio Chávez, musuq presidente Julio Chávez chay huknin presidententa qaryarunkumiki. Chay musuq presidenta nombraykunku. Julio Chávez nichkan, no vamos a otorgar permiso a los militantes de la agrupación para que postulen con otro partido político como senador o diputado o parlamentario andino en 2026. Chaqay nikun claro y clarito wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi chay pusaq congresistakuna mana suqtallachu sino pusaq haw kaqlla kutiykuyta munarqaku como Mari Carmen Alba, Carlos Alba, es otro Alba, Rojas, Luis Aragón, Silvia Montesa Facho, Juan Carlos Mori, Elda Motero López, Wilson Soto, Elvis Vergara, paykuna riki reeleccionman riyta munasqaku riki hinalla chay qullqita riki chaypi tarirunku sueldo millonario por cada firma cobra y qullqisapa kunankakuchkanku hinaspa riki masta kay hamuqpipas qullqichata masta taqichakuykusunchik nispa riki kutiykuyta munachkarqaku. Paykunata nirunña no van, no van wiraquchas nispa. Pero ichaqa kay Luis Aragónse ari nikurusqaña Avanza Paiswan rinanpaq. Tinmi chay problema kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Manas Luis Aragontaqa el actual congresista wawqillaykuna pallaykuna manas permisota qunkuchu, ya. Seguramente renuncianqa, chay renunciakunata a propósito demoranqaku, etcétera, etcétera, chaykamaqa riki pasarunqaña wawqillaykuna pallaykuna. Luis Aragonqa fuerza fuerza imanawanqakutaq yo voy nomás nispa abi nikurusqaña Avanza Paiswan rinanpaq. Chayñata riki Acción Popular chaqay nichkanña riki Alfredo Barnechea paymi riki presidente antiguo riki wawqillaykuna justamente paywanmi chay problema karun riki hinaptinmi ahí mismo asambleaman qayanakuspanku hukta riki nombranku kunan kachkan presidenteña riki Cintia Pajuelo payñataqmi secretarianku kasqa riki paykunatas kunanqa qarquchkanku riki Acción Popularmanta Barnechea de Acción Populista a muerte wawqillaykuna pallaykuna chay qarquruptinku musuq partido seguramente rikurirachinqa riki chayñata riki chaynallataq bueno kay Antaurapa contranpi ña qallakuykunña riki kay campaña sucia nisqan riki incluso tumpachkanku riki Antauro wañuchirqa nispa ya yachanchik chay historia Antaurota wawqillaykuna pallaykuna manam Antauroqa wañuchirqachu sino queqa Antauro chay rebelionta ruwaruptinmi wañurqa policiakuna y runakunapas chay antauristakuna chay famoso Andahuaylazo nisqanpi. Entonces wawqillaykuna panchallaykuna paykuna wañurqaku pero pipa wañuchisqan policiakuna chay franco tiradorkuna wañuchirqa. Pero como kay Perupiqa mana riki chay chiqap justicia kanchu tumpaykunku riki tú eres este coautor de asesinato nispa. Entonces kikin defendikurqa sichum ñuqa coautor kaptiyqa mayqintaq chay wañuchiq masiyqa a ver chaytawan ya carcelman apaychik mana nunca rikurichirqakuchu chay wañuchiq masinta. Coautor de asesinato nisqanwanmi kachkan riki kunanpi riki chay sentencianpi riki el famoso Antauro Humala riki wawqillaykuna pallaykuna famoso nichkani porque ancha riqsisqa payqa riki pero ancha votasqa kanqa manachá wawqillaykuna manam payqa pinqaymanmi churakurun chay simisapa kasqanpi llulla kasqanpi nispami kari qallaykamuchkarqa alli allinta achkallaña runayuq kay Huamangapipas achkallay achka chaskirqaku yaqa taytachata hinaña procesionpi muyuchirqaku llaqtan llaqtan chayna purichkaptin chay golpe de estado karun alli mamay Boluarte qamqa presidentem karunki nispa ari nikurun chaywan riki paqllururqa wawqillaykuna pallaykuna kay candidaturan riki chaymanta hinalla puriq rirqa Huancayota rirqa yaqa iskay kimsallaña chaskinku norte lawta rirqa iskay kimsallaña chaskinku manaña chay qallaykuypi hinañachu. Ari medio millón de reservistastam ñuqa purichisaq 1 millón de reservistatam qayasaq nispakuna yanqa rimakacharqa mana ni cumplirqachu wawqillaykuna pallaykuna. Hinatam qayachispan purichinman karqa mana riki Había formas wawqillaykuna pallaykuna hinaspa qhipataq imata nirun antauristaykunaqa participachkanmi reservistaykunaqa participachkanmi sapa sapa chay movilizacionpi mana paykunawanqa manan riki kanmanchu ni kay movilizacionpas nispa chaynataña qiwirqa, pero ya nadie le creía, pues, ¿no? Porque nirqanchik chay reservistakunaqa ya participarqaku de manera personal, de manera voluntaria, mana ña riki kay Antaurupa mandasqa hinañachu, pero chayta alabakurqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaymantam qiparun rikaw, porque qayna punchawllapas justo parlachkarqani riqsisqakunawan, no, manam ñuqa votasaqchu. Puntataq votanaymi karqa, yo era número uno, pero chay llullakurusqanmanta mama Boluarteta mamay presidentamiki kanki nirusqanmantam ya ñuqaqa votoyta cambianiña nispa achka rimakunku wawqillaykuna pallaykuna. Eso pasa, pero hinallam kunan nichkan no repara a sus víctimas, presidente, no, no tiene víctimas, así kayqa es falso, pero 21 es falso, falso kunata publicamuchkanku rikaw. A ver, Jurado Nacional de Elecciones declara inadmisible plancha presidencial de Avanza País. Kay Avanza Paistas wawqillaykuna pallaykuna observaykaramun riki. Kunankama ñachu aprobaronkuña imaynaya porque observaramusqa riki wawqillaykuna pallaykuna, pero ña poco a poco ña aprobamuchkankuña. Kunan punchaw aprobaykamunku paqarin minchakuna riki ña aprobamuchkankuña, incluso huk publicación kachkarqa a plancha, no sé mayqin plancha, pero Fujimorismochusmi ña aprobasqaña kachkan. Ña presentaykunkuña chay nankuta plancha presidencial ninkuta, pero Jurado Nacional de Elecciones qhawachkan riki, qhawaspa riki poco a poco aprobamunqa, payqa arinmi, payqa allinmi, paypim faltan, payqa observasqa nispa riki. Entonces plancha presidencial de Avanza País kachkan observasqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Seguramente chay observacionkunata porque nichkan riki pichqa punchawmi kachkan plazoykichik chay observasqakunata riki subsanación nisqan ruraykamunaykichikpaq nispa riki wawqillaykuna pallaykuna rikaw. Incluso iskay punchawlla mana ni pichqa punchawpas, iskay punchawlla rikaw. Pero iskay punchaw desde chaskisqankumanta pacha riki a veces papelqa demoranmi kaw. Kunan mandanki paqarinraq chayan minchaña kichanku chaykamaqa kimsa punchawña pasaron aw. Hinaptin ñami pasarunña qayna punchaw, no, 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 desde el día que has recibido, ari ñuqapas chay administración públicapi llamkapakuqmi kani nispaqa ñuqapas nini. Kunanmi chaskichkani nispaqa kunanmantam correnqa. Kaypi nisqa plazo 2 días, 3 días, 5 días nisqa chaynakunatam plazota qukunku rika. Hinaptinqa ya, ya kunanmi chaskichkani iskay punchawtam plazota quwan paqarinmi entregasayki informeta. Ya, ya, no hay problema, está bien. Ya, chaynatamiki nin, ya eso es administración pública nispa. Eso es comprensible, wawqillaykuna. Los que sabemos de administración pública, yachanchikmi chaykunata wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq rika, kaqaya 21 partidos políticos y chay plancha presidencial tarik presentaykusqaku. Mana llapachallanchu, mana chay 30 más ni yaqa 40 partidos políticos manta solamente 21llas planchankuta presentaykunku. Como caso de este, como caso del FREPAP Pescadito paykunaqa mana presentanchu planchata, seguramente chayna wakiqkunapas mana presentarqakuchu porque hasta martes 23, porque qayna punchawqa riki naña riki vísperas navideñas, kunan punchawqa Navidad, por lo tanto martesmanta rimachkanchik riki, claro, martes 23 chay punchawmanta rimachkanchik rika, kunan jueves ñamiki. Chay punchawkama riku wawqillaykuna pallaykuna 21 partidos presentasqa, aunque plazo karqa hasta 24, hasta qayna punchawkama. Entonces seguramente qayna punchaw wakiq faltaqkuna riki presentaykurqaku wawqillaykuna pallaykuna ya plancha presidencial. Entonces kunan eso riki rimayta qallarisunchik riki candidatukunamanta paymi rinqa payqa mana, por caso de Pillis Buter rikaw. Pillis Buter paypa riki ñam llaqtan llaqtan purichkarqaña candidato richkani nispa kaqaya pay kikillan. Ex militares y policías en retiro paykunas candidatiachkanku rikaw, porque kay Montoya, kay Montoya chay kunan actual cargopi kaqkuna riki munasqankuta rurakuykunku leykunatapas kikillankupaq chaysi riki kunan richkanku riki como candidatos, incluso como candidatos presidenciales wawqillaykuna pallaykuna. wakin richkanku como candidatos presidenciales, por ejemplo, kay, kay William Zapata es actual congresista, ¿no? El asesino de Ajomarca, wawqillaykuna pallaykuna, kunanqa es candidato presidencial, wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Entonces, paykuna rika, chay policiakuna militarkunapaq favorecinakunankupaq richkan rika, está caso William Zapata por Avanza País, Roberto Chiabra también es policía, wawqillaykuna pallaykuna, paypaq richkan rika, es general por Unidad Nacional, paywan richkan. Y Herbert Calle igual, paypas comandante de la Marina, paypas richkan por Partido Patriótico del Perú, chay famoso PPP, Partido Patriótico, pues eso es un vendepatrias, a veces sutichan sumaqcha patriótico miki, entonces como patriótico, como patriótico kaspaq llaqtanchik defendermi kanqa nispa piensaswanpas, no, wawqillaykuna, ellos son más traicioneros, wawqillaykuna pallaykuna. Igual Wolfgang Grosso también es general de la FAP, chaqaya Integridad Democracia, paywan rinqa wawqillaykuna. Esos son pues los grandes, pero mana ya wawqillaykuna pallaykuna atinqakuchu ganayta. Manam gananqakuchu. Ya, solamente kaypi willaylla willamuchkaykichik, paykunapas richkanmi nispalla rika. Manam ñuqamantaqa gananqakuchu. Ya William Zapata ni siquiera tiene votos rika. Chaynallataq rika, kay tayta Antauro richkan, senadorman kikin Antauropas richkan, chaynallataq riki kay Antauropa turinpas richkantaq wawqillaykuna pallaykuna, chayna nichkanku, familia Antauro se va 3 al huknin naman kay politikaman kay congresoman riki wawqillaykuna pallaykuna, senadoriaman chaynataq diputadoman. Igual partidos de este, ¿no? De tayta Pedro Castillo, Pedro Castillo acá richkan riki chay na rika, chay cuñadan rika, cuñada churinchakusqan cuñadan richkan, chayñataq richkantaq turin, wawqin niymancha, mana turinchu, wawqin, kay Pedro Castillopa wawqin, mayor wawqin se richkan, y chayna familiakuna richkanta. Betsy Chavispapas maman se richkan, chayna churanakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna, chaypas yachanallanchikpaq wawqillaykuna pallaykuna, manam chaywanqa votaychik nispachu rika, solamente es para conocimiento. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna, ONPE ña riki presentaykaramunña cédula de votación, kay machullay machu kay cédulaqa ñuqapas rabiakusaq amisaqcha wawqillaykuna pallaykuna, kayta revisakuyta riki votanaypaq maypiraq kachkan chay partido, es un lío wawqillaykuna pallaykuna, tantollay tanto partido. Chay nichkan riki es la cartilla más grande, 45 centímetros, casi 50 centímetros por 21 centímetros de largo. Chaynata wawqillaykuna pallaykuna kunan kay ONPE ña presentaykaramunña riki, kay cédulata, cédula de votación. Entonces chay paykunapas chay modelochacha presentamuchkanña, chay aprobanqaku, autorizanqaku, hinaptinqa riki imprimiytaña qallakuykunqaku riki, tantollay tanto riki, sapa punchaw waranqantin waranqantin fabricamunqaku riki lliw chay llapa locales votacionman chayachinankupaq. Bueno, chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna, chaynallataq encuestamanta rimasunchik riki, nadachata, nadachata. Sí, es cierto, kachkan encuestas, encuestas nacionales como CPI, chaynataq wakiqkuna, paykunaqa yaqa llullata hinam publicamunku wawqillaykuna pallaykuna. Más o menos kayqa tumpa creíble hinachusmi kachkan kay Ayacuchomanta kayta publicaykaramunku, wawqillaykuna pallaykuna, pero kaypi manam Keiko Fujimori rikurinchu primer lugar. Kaypi punta kachkan Alfonso López Chao, qhipanta Roberto Sánchez del JP, Mario Vizcarra, chaymanta Vladimir Cerrón, qhipachata, y chaymanta Carlos Espa. Carlos Espa no creo, aquí en Ayacucho no hay Carlos Espa, wawqillaykuna pallaykuna, ese sí, sí creoraqmi pananpa símbolo-champas kasqaqa, ñuqa nichkaniña no creo. Porque kay velacha wawqillaykuna pallaykuna no sa terruqueado tanto, terruqueado, terruqueado y kunanqa apachkan chaqay candidatunta chay tayta Marino, aw chay llaqta waqachiqta, aw. Entonces yanqachusmi kayqa wawqillaykuna. Igual César Acuña y último chapi Rafael López Aliaga. Y chay wakiq candidatukunaqa no pasa nada, pues wawqillaykuna pallaykuna, may Keiko rikurinchu. Pero chay sondeos nacionales, supuestos nacionales, Limapi chay riqsisqa chay nakuna riki chay encuestadorakuna chaypiqa riki Keikotam umallichichkanku, Rafael Lópeztam umallichichkanku. Hay una encuesta kaypi yanapakuchkanchiktaq riki encuesta nacional para presidentes chaypiqa imaynam richkan 31% Alfonso López Chao. Este es nacional a través de prensa alternativa wawqillaykuna. Rafael López Aliaga 17%, Roberto Sánchez 12%, Carlos, no, Ricardo Belmont 5%, Mario Vizcarra 5%, Vladimir Cerrón, arí nakuna lapizchakuna kachkanraqmi, Vinchospipas lapizchakuna allinraqmi kachkan, ¿no? Vladimir Cerrón 4%, Yony Lescano también 4%, sí hay bastante lescanistas, incluso ñuqapas votanayawanmi Lescanoman, pero warmichanmiki chilena, chayllam único riki qipanchawan. Y último, el famoso, imam sutin chaypa, monstruo erótico ninchu o estatua erótico ninkuchu, Arturo Fernández, paypas kay Ayacuchoman chayaramunñam, hayninparaq ya kay noviembre killapiraq chayamurqa, hinaptinmi qam chayta qawachiwachkanki nispa panichanchikkuna yaqa maqarusqapas rikaw, es un muñeco erótico, vamos, un muñeco erótico. Runtusapata riki chay muñecochata pay riki waka llaqtanpi ruwachirqan, chaymi símbolo-chan paypa rikaw. Chayta wakiq warmikunaqa, católico warmikunaqa, imam chay nispan yaqa maqasqakupas al famoso Arturo Fernández del muñeco erótico. Paykunalla, pay 3%. ¿Dónde está Keiko Fujimori? ¿Dónde está Renovación? Renovación Popular sí está aquí, ¿no? Imam chay huknin Libertad Popular, ¿dónde está? No hay. No, no aparece, pero quizás riki chay Libertad Popular a nivel región riki sonasqa kachkan, pero como pa presidencial no, no suena, Libertad Popular. El Belaunde no suena. ¿Dónde está César Acuña? No hay. Belmont rikurichkanraq, Belmont rikurichkanraq. ¿Dónde está Keiko Fujimori? Keiko Fujimori tiene 2% o 1%. Entonces, según encuestas nacionales, pero kaypi nichkanku manam ni Rafael López Aliaga gananqachu ni López Chao gananqachu. Entonces, kay kunan qhawasqanchikkunamanta paykunam nombrasqa kanqa riki como senadores, diputados y Parlamento andino y kay runakunamantam akllasqa kanqa huknin presidente rikaw. Cerrón no creo, ¿no? Arturo no sea, Lescano, quién sabe, Belmont, quién sabe, Sánchez, quién sabe, Rafael López Aliaga no, porque si bien es cierto paypa puntajen kachkan, pero yachanchikñamiki kay llulla kasqanta, imaynataraqma runakuna votanqa wawqillaykuna, pero chayna runa riki. Alfonso López Chao sí tiene mucho jale, pero qhawasunchik wawqillaykuna, qhawasunchik, quizá kaykuna cambiakunqapaq riki, kunanqa riki chay wata despidinapaq kay encuesta riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces watamanmi eneromanta qallakuykunqa verdadera encuesta, aunque wakiqkunaqa riki llullakunata publicamunqaku riki tukuyta publicamunqaku. Si quieres participar, nosotros también estamos apoyando en esta encuesta nacional. Kaypim más de 1000 participantes wawqillaykuna pallaykuna. Sichum qam kaypi mana creeyta munankichu, tú puedes revisar pikunam chaypi votachkan, qampas votachaykuwanmi munaspaykiqa. Entonces chaypi yachanki riki votoyki valen mana valisqantapas kay encuestapaq riki. Mientras chay CPI, chay mientras chay Ipsos, chay Limapi chaykunaqa riki manam fuententa churamunkuchu riki, maymantaya chay fuententa hurqukamunkupas. A lo menos kay encuestas por red chaytaqa riki qhawachkanchikraqmi. Pikunam votarqa, pikunam marcarqa, chayta qhawachkan, pikunam comentarqa, chaykunata qhawachkanchikraqmi. Pero chay CPI, chay Ipsos, imakunachqa Limapiq kakunpas, chaykunapataq manam rikunchikchu. Supuestamente paykunas tapusqaku 500, 400, 1000, 3000 runata. Quizá Limapi kachkanpas kikistakuna, pero aquí a nivel de provincias Kaykuna más riki wawqillaykuna pallaykuna a lo menos votoyuq kachkan rika. Manam kayqa definitivochu porque diciembrellapiraq kachkanchik, chayraqtaq escribikuchkankupas, chayraqtaq Jurado Nacional de Eleccionespas wawqillaykuna pallaykuna nimuchkan este arí rinqan payqa, arí manam, allinmi, manam, chayraq nimuchkan wawqillaykuna pallaykuna, chayraq. Kunanmanta chayraq arí payqa richun, payqa richun nichkanku. Yaqa mayoría kaychawan tukuchaykusunchu wawqillaykuna pallaykuna, ya son incluso 9:14, kaychata ultimota riki tukupachaykusunchik. Mayoría wawqillaykuna pallaykuna de este de partidos políticos observasqa kachkan imapi. Yaq manas riki wakiqkuna completotachu chay documentonkunata apaykunku a sus, para sus candidatos a senadores, diputados wawqillaykuna pallaykuna. Incluso el fujimorismo, incluso publicasqa kachkan riki redes sociales chaqaya Keikopa na partido o kay Fuerza Popular están observados nispakuna qhawarimuchkan. Yaqa llapanpi Renovación Popular yaqa llapanpi chayqa kachkan. Bueno, chaytaqa dejaykusunchik kay Jurado Nacional Eleccionesmanña wawqillaykuna pallaykuna. Tukuruchunraq chay Jurado Nacional Elecciones riki pay rinqa, payqa manam, payqa allinmi, payqa narichun nispa niykunqa. Y chayman hinañamiki ya ari paykunaqa ñamiki Jurado Nacional Eleccionespa ari nisqanña chayña riki rimachkasunchik riki, pero de todas maneras ñam riki elecciones hawa hawanchikpiña wawqillaykuna panichallaykuna. Y para irnos manas kanqachu voto electrónico, voto digital wawqillaykuna pallaykuna. Ñuqapaqa allin kusiy kay, porque chay voto electrónicota churamuptinku nichkarqani fraude karunqa nispa. Pero si no hay voto electrónico, no hay ningún problema, wawqillaykuna pallaykuna. Así que con esta noticia nos vamos felices, contentos, feliz Navidad wawqillaykuna pallaykuna. Paqarinkunaña riki más willakuykunata qhiperikuykuspa chaykamullachkasunchik, ya. Chaynaqa riki paqarinkama tutamantakama, a ver si tenemos algún comentario, no sé. Mama atiruñachu revisayta, ari kaypiña qhawaykunchikña mayukunam chakikuchkan, wayqukunam chakikuchkan, kawsaykunam chakikuchkan, uywachakunam este mikuymanta, yakumanta nispa chaytapas rimarirqanchik wawqillaykuna pallaykuna. Y seguramente paqarin minchakunapas hinalla siguiptinqa rimarichkasunchik. Bien, ahora sí ya nos vamos, ya nos vamos. Ya saludos para todos. Tukuykuña Rimarininchik, Rimarininchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik, hinaspa kichaychik uyarinata, uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.